Dzawdeuv ghoeq guinya lar-eu. Yama, yama lar-a, aqli lar-a, aqma lar-a, aqda lar-a, yama lar nga, aqli lar nga, yama lar-a, yama lar nga, aqli lar-a, aqli lar nga, aqda lar-a, aqda lar nga. Ir nga, aqda ir nga, yama ir nga, aqda ir nga, arlawr ir nga, yama ir nga, arka ir nga, aqli ir nga, aqma ir nga, aqbur ir nga, aqda yama mawr-awr, aqma arka mawr-aq, aqbur tiqjeq-iq maqmawr-aq. Aqma, aqma lar-a, aqma lar nga, aqma lar mae, aqda lar-a, aqda lar nga, aqda lar mae, aqli lar-a, aqli lar nga, aqli lar mae, aqbur lar-a, aqbur lar nga, aqbur lar mae. Ngar lar ma. Nawr le-awq. Nawr le ma laq? Aqda, aqda irkanr jawr mae, pyavkhanq-anr jawr mae. Aqda danrmq diq-a, aqma irkanr maqjawr-a. Aqli arjir tiq mawr mawr-aq, aqbur arluv tiq mawr mawr-aq, aqma tiqjeq-iq maqmawr-aq. Ngar yama hawr-eu arlawr mawr-awr, arka khawf tiq mawr mawr-euq ma. Ngar, ngar yama mawr-awr, arlawr khawf mawr-awr, arka khawf mawr-euq ma. Aqma yama mawr-awr, arka mawr-aq. Aerkhawf, aqma arlawr maqmawr-aq. Arka, aqbur arka tiq mawr mawr-aq. Aqli arka tiq mawr-iq maqmawr-aq. Aqda yama tiq mawr mawr-aq. Aqda arlawr tiq mawr mawr-aq. Aqli khaqdzer mawr-aq. Aqbur arjir birdiv mawr-aq. Aqma tiqjeq-iq maqmawr-aq. Arlawr, aqli arlawr tiq mawr mawr-aq. Aqbur arka mawr-aq. Aqda yama tiq mawr mawr-aq. Aqli arlawr-anr tae-a. Aqbur arka nyaef-a. Aqda yama-anr cantae-a. Aqma arlawr-anr maqtae-a. Aqbur yama-anr maqcantae-a. Aqda arka maqnyaef-a. Aqda arlawr mawr-aq. Aqda ir nga. Arlawr lar nga. Arlawr lar-a. Aqda ir-a. Aqda arlawr mawr-aq. Aqda arlawr-anr maqguv-a. Arlawr aqda-anr maqguv-a. Aqda arlawr-anr tae-a. Arlawr yarsaq-anr joebyov-euq mae. Lawrdawq. Aqma lawrdawq ka ir-aq. Aqbur lawrdawq ka ir-aq. Aqda lawrdawq maqka ir-aq. Aqli khawf lawrdawq maqka ir-aq. Aqma nae ka-euq lawrdawq aryaev yaevlar-euq mae. Aqbur nae ka-euq lawrdawq khawf aryaev yaevlar-euq mae. Aqbur, aqbur lawrdawq ka ir-aq. Aqbur arluv mawr-aq. Aqbur arluv nyaef-a. Aqbur nae ka-euq lawrdawq aryaev yaevlar-euq mae. Aqbur lawrdawq aryaev tseuv-euq mae. bala. Aqbur bala-anr mawr-aq. Aqli bala-anr mawr-aq. Aqma bala-anr mawr-aq. Aqda bala-anr mawr-aq. Uqcif paw caeq-eu bala-or, or bala. Nawq-anr maqmawr-eu maqjawr-a. Nawq-anr maqyaw-eu maqjawr-a. Ardu. Aqda yarngae ardu ka-ir-aq. Aqma yarngae ardu ka-ir-aq. Aqbur yarngae ardu ka-ir-aq. Aqli yarngae ardu maqka-ir-aq. Ardu nanq pufdzaq-eu yawkuir mae. Ardu lurdzaq-eu khawf yawkuir mae. Aqzaf khawf ardu dzaq mae. Ardu anq nar-aq, pyur za mae. Ka-eu. Aqpiq yarngae arbaev ka-a. Aqma yarkmr-anr lawrdawq ka-a. Aqbur aryaev ka-a. Aqli tiqjeq maqka-a. Ardu lafngeuq nae ka-awr, ngabaev tsaeqma nae ka-eu mae. Ardu ka ngae, tiqlaf duqkhanq khanq nar, tiqlaf ardu arnuiv duqkhanq-anr yadawv-euq mae. Arlu. Aqli arlu mawr-awr, arlu-anr hawluf-a. Aqbur arlu-anr hawmawr mawf-a. Aqma arlu-anr hawmawr-aq. Aqda arlu-anr maqhaw-a. Aqli arlu zawgar cantae-eu mae. Aqbur arlu zawgar cantae-eu mae. Aqma arlu zawgar maqcantae-a. Aqda arlu zawgar maqcantae-a. Khaqjeq. Aqbawr khaqjeq jeufluf-a. Hawngae khaqjeq yarma-anr dur-eu mae. Aerkhawf, khaqjeq-aq, yarma lof-aer yawtsanr maqtsanr-a. Aqpiq laev-anr khaqjeq anq-ir-aq, mirtsaq aqnanq khawqtav ciqtaev taq-euq mae. Khaqsav. Aqma ghawqnyoer shar-eu mae. Khaqsav maqjav-eu mirnae, yawshaq nya laer aqma aqda-anr aernaeq-euq mae. Aqda arnyov arniq nae khaqsav dzeuf ma laer aqma-anr aernaeq-euq mae. Aqda khaqsav dzeufluf mae.